Alles hei gëtt ausgeblent. Mir hunn eis Musek, eis Architektur, eis Begrëfflechkeeten, eis Philosophie ass esou enk verbonne mat der Relioun, datt et zu engem Form vun reliéisem Analphabetismus kënnt, an deem eis Kanner herno mol net méi déi kulturell a literaresch Referenze rëmerkennen, déi eis eege Geschicht ausmaachen. Och dat ass eng Konsequenz, wann een ufänkt, d'Relioun aus eisem Liewe wëll erauszedrécken. Déi Diversitéit, firwat ass eng. Eng Regierung, déi iwwerall eigentlech trennt, am Sproochenunterrecht, déi ganz vill Filièrë mécht, déi eigentlech iwwerhaapt kee Problem dermat huet, Schüler ze trennen, awer esou empfindlech fir se ze trennen am Reliounsunterrecht. Dat ass och eng Form vun Diversitéit. Et ass Kenneléieren an der Schoul vu verschiddene Glawensopfaassungen u sech eppes Wäertvolles, eng Form vu Meenungsfräiheet, där et jo net gutt geet ënnert dëser Regierung, well Reliounsfräiheet ass och eng Form vu Meenungsfräiheet. An och dat ass eppes, wat hei awer a Fro gestallt gëtt. Mir als adr si kloer fir de Choix, kloer. A wa mir, ech hunn dat virdru gesot an deem an der anerer Diskussioun hei, soen ech et och, wa mir an eng Regierung kommen, mir maachen dëst réckgängeg. Mir si fir de Choix. An ech weess eben net, ob aner Parteien dee Wee och ginn. Mir sti fir Meenungsfräiheet, mir sti fir Reliounsfräiheet, mir sti fir de Choix. An dat heescht, datt mer net fir all Relioun op der Welt, mee fir déi haaptsächlech zu Lëtzebuerg vertruede Reliounen e staatlech kontrolléierte Reliounsunterrecht an der ëffentlecher Schoul géingen erméiglechen. Well wat heescht et, de Reliounsunterrecht an eng an eng Sphär ze drécken, déi baussent der ëffentlecher Schoul ass? Mee de Staat verléiert d'Kontrollméiglechkeeten. An dat ass och e wichtegen Atout vun engem staatlechen oder staatlech mat kontrolléierte Reliounsunterrecht an der ëffentlecher Schoul, well de Staat en Afloss huet op d'Programmer. Wann een dat eraushëlt aus der ëffentlecher Schoul, verléiert och de Staat seng Kontrollméiglechkeeten. An an enger Zäit, wou mer iwwer Radikaliséierung schwätzen, wou mer iwwer de Risiko schwätzen, datt sech parallel Subkulture bilden, déi sech och kënne radikaliséieren, ass et dann net en Atout, fir de Reliounsunterrecht an der ëffentlecher Schoul z'organiséieren? Alles dat gëtt liichtfankeg opginn.